matudo. Bantayan ang babantayan mo. Baby la rin sige. Sige. Baby la. Karela la rin eh. Ika. Sigo, panganyan mo la. Suplado ka na eh. Meron ka mo la. Baby na lang ang kapatid mo rin. Diyan mo la rugo ah. Diyan mo la. Diyan naman bubula do. Kabibda. Ika. Bida-bida na ka na naman. Ngayon mo lang ako kabibda. Ngayon mo lang kabibda. Kapasaway ka. Tininan ko lang pamangan. Tingwa mo lang. Na sinabi ko kaya ka. Ing may mot. Mapaluya. Na? Yung nakabibda oh. Kailaman kay. Ha? Sinabi ko na kaya ka, agad ka pa mo, lalapit ka na ako. Bakit? Love mo na rin. Anak na lang AA rin, oh. Ka-cute da, oh. Ka-cute da. Paunakan mo na rin, eh. Oh. Sige. Ikaw. Sobra kang bad. Wala na yan, oh. Makakaya rugo. Oh. Ako na nabalugbog. Love mo na rin eh. Ni Tyson. Alayang paklam. Matudyo. Son. Namili oh. Love mo na rin siker. Pingwada kang kaya be makanyang ka. Bastos kaya ako buling makanyan. Dinilang ko lang pamang kingwa mo. Bakit? Hindi ka mamangan? Dami Tyson. Kaya ka lati oh. Ano mo lang oh. Subukan mo lang panasekta rin siker. Mapalo ka na ako. Na meron ko kapuyata na. Ka-good boy daw oh. Good boy, good girl. Oh. Tapos pasaway. Yan yung pasaway oh. O